Oke, yang kedua kita coba ya teman-teman. Kita coba ambil yang bebek ini ya. Go. Naik bebeknya, bebeknya. Dapat. Ya teman-teman, ayo dapat bebeknya. Yeay. Akhirnya dapat juga. Yeay. Terima kasih banyak, kita akhirnya dapat juga. Kita coba lagi ya, kita coba di sini, oke? Di swipe dulu. Oke teman-teman, mau ngambil yang mana nih? Ada bebek lagi atau ini makhluk gak jelas ini? Kita coba ya, kayak di ujung ini bisa nih ya. Go! Ya! Nggak bisanya karena bentuknya licin teman-teman. Kita coba ambil yang bebek itu ya, kita swipe lagi. Oh, ternyata kita bisa ngambil permen juga teman-teman. Bisa 2 kali ternyata mainnya. Gak dapat juga permen. Ternyata kita bisa tetap main loh sampai detiknya habis. Tuh, masih bergerak di capitnya. Bisa dapat permen nggak ya? Enggak juga. Kita coba lagi, masih ada 3 detik. Nah, nggak bisa. Kita nggak dapat apa-apa. Kalau kamu suka video ini, jangan lupa di komen ya. Lalu, like dan subscribe channelnya Khalif. Terima kasih.